Uisce, an acwan nádar is táchtaíogainn. Tastíon uisce glán slánhain ar fad. Dar dithe cónaithe, dar monarchanna, dar doras orad. Tá go leorach baint lena chintiú gúil an tuisce glán agus sáhaid le hól. Seo haon áite dosíonn sé. Tagan ar gcuid uisce ó inchí mar aimhneacha, locha, uiscí faoi halamh, agus ó haiscumar mar an ceanse. Uisce a thugtar ar seo, mar nach bhfuil sé sáhailte le hól. Ghlachann sé suas le 3 lá uisce a réiteach lena é hól. Seo mar a tharlaíonn sé. Tharlaíonn an chéad chéin ag foinse an uisce. Baint ar ábhar mór ar nós duilleoga, cipíní, agus fiú an iasc as an uisce tre Próiseas Cóireála Uisce. An sin tagan an tuisce an seo chuig ionad cóireáil uisce. Sé an tonad seo sa bhaile mór chun de chiadara, an tonad cóireáil uisce is mó in éireann. Cuireann sé uisce le hól ar fáil de suas le mbilliún duine gach lá. Caimiid súlanis ar a géad chéim eile den Próiseas, an ghlactar, ina maint ar cáiníní as an uisce. Cuirtar ceimicán ar a Dr. Alúm san uisce agus gentar é a bhasca go maith. An sin, seoltar an tuisce I bíophaí chuig na thomar mhóra síolathe seo. An seo, mar thora ar Próiseas ceimicach ar a Dr. Flachasú, tagan an talúm agus na cáiníní le chéile, chun cáiníní móra a dhéime ar a Dr. Flach. Bíonn an Flach chomh trom sin go ditsin sé go híochtar an obair áit a ngentar slodaide. Gentar an sloda seo a timpeall I níos as na homair agus cóireáilte in áit eile. Idir a dálín, gentar an tuisce gléaghlanta I mór na numar síolathe a héasca isteach I ganéal speisialta a Dr. Chuir orthu. Agus is an seo a hagan an tuisce na dhisin. Seo obair scagacháin. Tá gainmh ar íochtar gach obair. Téan an tuisce tríd an gainmh, agus téan éon salachar nó micróorgánaí I wastú sna gráiníní gainmh, agus ní ligean tríd ach an tuisce. Baint ar leas as an gainmh a ríis agus ríis eile, go ceann suas le líana nó mar sin. Dábhrí sin caitear an gainmh a ghlána go rialta. Gentar sin, trí uisce agus éir a héide tríd an gainmh, chun éon salachar a chur as áit. Is féidir an gainmh glána úsáid sin a ríis chun tuile uisce a scadail. Tá an tuisce inis beag nach ré le hól, ach déadach micróorgánaí a bheith fósán a dhéanamh duine tín. Caithfar é a dhíghaldarú a baint úsáid as ceimicán ar a Dr. Chlórín. Cuirtar fluoríd san uisce freisin chun cuidiú le meath fiacla a chosc. Ba chóir goach an tuisce inis sáhailte le hól. Ach, le bheith cínte, gentar é a hástáil ar dús so le nimíonn sé as an ionad cóireála. Ní lítir éon uisce amachchas an ionad nó go mbeidh na caighdeáin is áirite cóilíonta. Gentar an tuisce glán cóireáilte a stóráil I daiscomar. San ionad cóireála seo is faoin talamh atá an taiscomar suite. Gach lá, gentar cóireáil ar a mealach seo ar uisce I mreis is 1000 ionad cóireála de chuid Uisce Éireann ar fud na tíre. Go dibhann, déanamid cóireáil ar 1.7 billiún lítir uisce gach lá. Sulla seoltar chuig tithe agus gnónanna é trí líonar a olmhór pipaí faoi halamh. Uisce réile úsáid áitir bithid astaíonn sé. I monarcha, mbilliún,
agus gunna na cisteanna. Uisce nádúra, ghlán agus sábhailte le hól. Uisce Éireann ag cosantear nisce don síl atá roin.